Jojo boy ka muna, Beng. Ha? Ha? Okay, ready? Hey, Brian. Pera mo si kuya mo. Pera mo si kuya. Pera mo, pera. Pera mo, kuya. Into the sea. Ayan, ayan, ayan. Into the land. Into the sea. Into the land. Into the land. Unod naman eh. Into the sea. Tali ka din doon, Beng. Ha? Beng, tali ka din doon. Tali ka din. Into the land. Hindi ka sumali doon. Into the sea. Ha? Into the land. Into the sea. Into the land. Into the land. Ayan. Into the land. Into natin ito pinahaw. Ah, ano? Okay. Into the sea. Ayaw pa. Into the land. Sa bata yan. Into the land. Oh. Uy! Likot-likot. Beng! Oh! Likot naman. Superman. Kahit na ganun si Daddy, hindi makunan kanina. Ang likot-likot. Eh, may birthday eh. May takulo. Ayaw mo bigit. Ayaw bihis. Ayaw mo bigit sa takulo. Si Marius pala, pag nahihiya yan, ako ganun lang. Galaw. Hindi agad ang tayo. Oo nga. Oo. Ganun pala yan pag nahihiya. Yan ang mga ginagawa. Sa akin.